Kwimana ni icaha. Navuze ati gusambana ni icaha no kwimana ni icaha. Si mugabo naka yarasavye ndamwiba naka yarasaba ndamwiba. Yego aho umuntu ushobora kuza kumukora kumusaba akazi uzomuvunikira hama akaca gusaba ibindi bintu bitajanye n'ivyo n'imiza akazi n'ivyo yagusaba. None ngiye gusaba akazi turinze kuryamana nzokwitwara uko nshaka kuko urumva nzoba mu bisanzwe ndi umugore wiwe. Narumva ngaho noba ndi ku kazi no kwicara ngo ndi ku kazi. Umwanya n'umwanya guhimvye azoca kwirukana. Bakunzi ba Akamo TV mumaze kubona neza ko turi kumwe n'umukobwa mwiza cyane muho twama ebana yaradukunze kabisa. Yaradukunze turamukunda. Natubwire kwanze studio tuyibona gute Akamo habonye gute imeze gute? Sawa vraiment ameze neza. Naco ngaya vraiment. Ego. Yes twibukiriza ko badukurikirana mu mwanya hari abantu bashobora kuba batakubonye ushize uza kutuyagira bashobora kuba bavyibagiye canke se ari mushasha umutubwira ati jewe ndi kanaka nyene ibintu nk'ivyo. Oya nibaza ko batonye bagira. Baranzi. Bazina yanje ni Jisi ya Kezak. Ego Kezak je ninga ndakuzi ukina ama video y'ama comedy. Iyo bibaye ngombwa ndabikora. Donc byose mu buzima busanzwe basi mu buzima busanzwe ukora iki? Jewe ndikumega biragwanye kuvuga. Ariko Kezak jewe ndi umutiktokeje mu bisanzwe. Nivyo usanzwe ukora mu buzima busanzwe? Yega yewe. None mu gihe urajya ari muri comedy ni ikintu gikorohera gukora canke kuvuga uwo mbunye byose ubivuga byose ndabishoboye nta kintu na kimwe nashoboye gukora donc no kwica umuntu ahubwo ati genda bushye umuntu muri video nashobora kumwica ngabo para ngo ndamwice nyene ngo ashikeyo ngo nene kuko ndafina ama video y'ama comedy kubera ko utagira vocation kumva ati ndonze gukina film ko nabonye ngo ndabishobora. Film narabigiyemo naranazikinye je ndafise ama film nakinye wanashima kuri YouTube ari seriye biyandikiye canke baguhamagaye nka company bamamagaye ndakina mugabo ntabwo byabaye bikibandanya aho hantu byaciye bihagarara. Ntiwabije kubera iki kandi mbona menye passion ngo no bikina vraiment je nabugetse ibintu byose bijanye n'ama video. Abakunzi ba Akamo TV rero mudukurikirana mumaze kubona umu baby girl ko nasa neza ko natsovi anabego abantu b'Imana sinzi ko mayibone ko abego cyane. Duhurire muri commentaire mutubwire ko mubona Kezak mutubwire ati nukuri araberewe voilà nkeneye ko mumbwira hole mubona yo baberewe nayo aberewe n'ubukomedi aberewe no gukina filme yitwa Mama yitwa Seri yitwa Yes Kezak uyu munsi twagwamagaye rero kugira ngo tushobore kuba twoyaga reka nsabe abakunzi ba Akamo TV bafata agatebe bicare twige kuko kenshi watubwiye ko byose bishoboye babitubwiye deja urahanura ukavuga ku makote yose ni byinshi rero uyu munsi nifuza ko twayaga kuri sujet y'ababosi bafise utuntu tudukoryo bigira kugira ngo bashaka kuba profita abana b'abakobwa basiye kubasaba akazi. Nimba utankoreye ibi ntasindaguha akazi nimba bitagenze uko sindaguha akazi. Aba bantu bamaze kubabona bameze gute eske bimeze gute? Urakoze cyane. Yego jewe ndamaze kubabona kandi benshi mwene. Ntabwo biragushikira wewe. Jewe byaranshikiye mugabo ntabwo byagenze nka kujya baba bavyifuza. Mu ncamake novuga yuko vraiment imico n'ikirundi byaramaze gutituka vraiment. Abantu barahindutse abantu barabaye inyamaswa aho umuntu ushobora kuza kumukora kumusaba akazi uzomuvunikira hama akaca gusaba ibindi bintu bitajanye n'ivyo n'imiza akazi n'ivyo yagusaba. Urumva ko ari ibintu bibabaje cyane turatuye mu mitima turababaye. Umuntu uzomuvunikira umara imyaka umukorera yongera azana kuvunagura tete ariko ivyo bintu ni ibintu vraiment bibabaje kandi bigoye. Umuntu nyamba yitwaza ngo nuko baba bafise amafaranga amafaranga nimba warayaronse umuntu akaza gusaba akazi mwereke inzira donc nawe waraciye mwereke inzira y'ukuntu yo kwiteza imbere nawe azofasha abandi azohakaza abandi mugabo nawe arafise raison kuba abikora arashaka kuvuga ati bon jewe ku mahera yiwanje
ntegerezwa kumubwira ivyo nshaka nimba atabishaka azogenda ashaka azokwemera ko tubikora amfi ndamuha akazi none umuntu umufata gute ni eske nta raison afise ngo nenda bivuze arayifise bimeze gute ko namera yiwe mu bisanzwe ubwo n'ubuhimbiri kandi yo ni vyore iteye ubwoba kuko umuntu imagine we gender aje gusaba akazi ukaca umbwira ati kugira ndakwemerera tuzomanza kuryamana eske uba witwaje kubera ko ufise amafaranga iyo company abari iwawe canke yuko itosenyuka cane uratugira koperative abantu nka batanu bagiye gusaba akazi nk'umubosi akaca amanza kubagira ivyo bintu tuce tumushengetse uko ari karonona abana b'igihugu ari karonona abana neza cyane none mu gihe umushengeze gusanga abo mushengeje naho bimwe bita ngo witwara ku nzoka bivuga gutega cyo mu kirundi nyamba witwara uribwa n'inzoka ukaca witwara ku rusata niko bivuga hati ababuzi batugiye muri commentaire nyine nawe cyo byumvira nshyize kuvuga oco bigenza gute ndabizi yuko amafaranga iyo ufise amafaranga ego pese naho uranywa uratsinda neza cyane uko amafaranga ni byose mugabo nawe ni wabura ibimenyetso bitanu twotwara turi nk'abantu 10 cha nta bimenyetso bitanu twakumenye tukavuga ati reka tugukorere neza tukuneke fresh neza cyane gufata guys ntimwibagire neza yuko Kezak ari mu TikTokers naragukurikiranye cyane Kezak wariyo video bakoze tugiye uri kuratubwira ni kwimana ni bibi nica nene no gusavye donc guta sinuka ko kwimana ni icyaha navuze ati gusambana ni icyaha no kwimana ni icyaha si mugabo naka yarasavye ndamwiba naka yarasavye ndamwiba yego urumva none nkore gute urumva ni icyaha sesa rero nawe ugiye gusaba akazi akakwimye ni icyaha nawe wamwimanisha nawe bizogarukira hehe none wumva ivyo gusaba akazi bijanye na sex none no ngiye gusaba akazi none ngiye gusaba akazi turinze kuryamana nzokwitwara uko nshaka kuko urumva nzobana mu bisanzwe ndi umugore wiwe narumva ngaho no ndi ku kazi no kwicara ngo ndi ku kazi umwanya n'umwanya guhimvye azoca kwirukana ico nico kibazo rero no kuvuga ngo iyo ugiye gusaba akazi umubosi ntakugire ngo muryamane aguma afise inyota ari ababosi bameze uko akaguma agira inyota urumva yabaze kubona ko byanse gose ashitagura kugutoteza akagufata nabi kugira ngo uviruka canke wibwirize uvuga ati nari nkeneye aka kazi tireka nkora ivyo nshaka je byarigeze kumba ngira inkuru umubosi abademu bose abazanye ku kazi yababwira baryamane bose yego nanje bashina inkuru yabaye ibintu ngomba ndababwire kandi yego ngomba mvuga ukuri kose nshitse ambwira ati ngo wicare mu biro ndicara yego akaguru ndagereka ku kandi ahosha bamanza bamaka akokate bampa n'agakoka agakoka kari kavanze utuntu nyene ndanywa urumva acambwira ngo nawe ufungura nk'abageni ba kera ngo n'abageni ba kera ngo ntibafungura uko ndavuga ati niko meze niko mfungura kumbe je sinamenya ko yifitiye izindi programme ngo nje tuvugane vy'akazi ndabwira ati yo naza kuba ndi umwana w'ubwenge canke umwana donc ukuntu yigwanira mu bisanzwe je nakuze nzi ukuntu nigwanira urumva nari impatso kari kabaye dawe kandi jewe ndakubwiye ati no havuye gute nasohotse buke nitonze ata numwe ariko aranyirukanze ata kibazo na kimwe mfise ndamubwira ati unyene cyane imodoka namaye itegeko cyane imodoka nje muri bus untware aho muye donc mugabo wacu umenya yuko ari ibintu biba yagushiriye muri iyo fanta no je nta nzoga no mu bisanzwe mugabo nawe kuka icanze n'ibindi bintu navyumva cyumvikana ko ari ibintu hanywa birimo n'amadroge urumva nanje rero kubera sinari nshaka akazi ngo kubera umanze ngihamane nawe nta gaciro je mba nkeneye kuba boss mu bisanzwe ico dufana no kugukorera akazi ukaba amafaranga neza cyane nabindi none kuri bane bakobwa nabo bavuga nti se ni bisanzwe ni rimwe gusa hama nkakaronka akazi bobo tubafate gute umva rero abakobwa basaze kandi bene abo nyene nibo bakwegera n'abandi hakavana vya bindi ngo turamamara yango turi ikibirwa baratwambika ibara ku musozi
umva ashobora kuvuga ati cheki ya kibosi kweli nzokora ibishoboka byose ndagitrimuse kimakazi cyangwa nk'abakobwa ugasanga yararonse akazi acagwana n'ukuntu donc yoja hejuru akarengera abandi yego mu buzima bw'ukuntu umeze sinkunda ngo umukozi umwe muri societe asumba abandi bakozi neza cyane ntibikunda je nawe uri mu boss ndakubwira ati muzoze muhereza hiyo ngani tuba tubikeneye aha ni ku kazi byinshi rero muzoze musumbasumbana hariya aha twese turangana neza cyane none mu gihe rero bimeze uko wowe wabanye neza ko ari ubusumbasumbane urabivuze biranse eske ni gute ushobora gukemura icyo kibazo kugira ngo muri societe murimo cyangwa se kuri akazi murimo mushobora kuba mwese mwamwongana yaba uyu akoperana n'umu boss cyangwa se yaba na boss kugira ngo mushobore kuba mwubandanya akazi neza urumva n'umu boss mu bisanzwe iyo habaye inama muramuvuga ko amakosa mu gihe twabibonye nka twese tukavuga ati iki kibazo twebwe kiratubangamiye turi nk'abandi bakozi dukorana ndashobora kuvuga ati reka tugire inama tumuhamagare tumubwire tukamubwiza ukuri agakirezira gutinya abasha kuvuga reka abantu benshi je sininya kuvuga je nta muntu mu buzima ugutinya wapi Imana yonyene nawe umwana w'umuntu nzobubwira ushaka kunyica ariko nakubwiza ukuri ati mutama twenga anye iki kibazo ntitwokwemera ko cyama kigenda donc wowe ushobora guturutisha umuntu umwe n'icokunda ibyo bintu ntibishoboye bose ibyo bintu sinumva bose mu gutegerezwa kurwanira agateka kawe ndakumva ariko kumva yuko uhamagara ugahagarara ega ni nko guhagarara boss mu gahanga ukamubwira ni boss ibi bintu neto kuza urafata dufate nka kezake neza mara masohokanye mara niwe wumva cyane ibintu nk'ivyo ukaza ko imubwira boss mu bantu en plus no pana mu bantu twagize inama n'abandi yego voilà mu bantu nyine bababone reka twavyumvika reka nk'uwenda guhakarurira nk'ubu jewe ndumusheri wa boss ndumuhabara wewe mu bisanzwe yego hama mwese muguma mubona ingene haja ndabafata nje ntangura kubafata nabi kuko mvuze ikintu boss aracumva neza cyane nubwo noshaka ubunyene wewe woca utara dufate muri iyo societe maze kwirukana nk'abantu batanu bivuye kuri jewe hama mukabimenya ikintu ca mbere ubanza gukora n'igiki wovuga ngo ndahevye akazi cyangwa ugaheba umanje guserura ikiri ku mutima rega abantu tuniganwa amajambo neza cyane kubera dutinya kuvuga jewe vayo kugenda mbanza guserura ikiri ku mutima hama nkagenda inyuma none gutanyica ntakwica kweli none munene mugihe naho boss yavyanse nakuvyumva wate okay nimba wumva yuko bidakunda birashika vyanse bikunaniye kwihanganura kugenda ubuzi burahari bro ikintu kirakomeye cyane kuko aba boss benshi barakunze kucitwaza nubwo tobanza kuguha akazi ava yuko mu byamana yiwamara ugashikamo akakubwira urabona ko nagukuye ngo hanaha rero ngo kugira ngo ibintu nyine nk'ivyo nyine rero akwigirisha utuntu aguhiyesha utuntu utaramusavye ibaze pe akaguhamagara ngo urazi ko ari wowe uri mwiza mu bakobwa bose bari ngaho cyangwa ngo mu bantu bose muresha ngo urazi ko ari wowe wa mbere ufise ubwenge ababosi bari n'amayeri basha sinuvuga ngo n'amafaranga man bafise utuyeri prebe ntabwo sinzi n'uduto abantu bari yaranje uburyo bwose akakwemeza jambye ngo je nakunda ingene wambara hari utaye wawe urimwo ko arayo nkorera ngo urabegwa ngo agapantaro karakutoka ati ngaca ngende ariko uramenge cyane mu gihe rero uvuze uko kezake ndashaka mbarire ni kubera iki umva neza ko tubikora kandi wowe ukeneye akazi wibuka ko mu kiganiro gihe twatubwiye nti hariyo abantu babikora kubera yuko baba bafite icyo bashaka kugerako sinzi kuvuga icyo kiganiro waratubwiye nti umukobwa arinze aza gukora vora yarisije yo gukora mu kabare arinze aza gukora mu kabare cyangwa akaba yo kumva yuko yigeba n'umuntu kugira ngo ashobore kuyashikira aba afite impamvu kuko hari igihe n'ubaza no guturika akarira akanarira wanashima none mu gihe nawe abikoze kugira ngo agane na bosi hama kugira ngo ashobore kuyashika kucyo ashaka uyu nawe umufata nk'umunyamakosa ubwo bari ubwenge buke none nk'ubu wowe warize ego guhendwa n'akanya gato sindabihari warize ufise amashuri uje kudepoza hariho na hamwe hamwe ugiye kudepoza baba bafise umwambaro bagenda bambaye utujipe yego ushitse agatangura kukuresha mu biro muri babiri ngo kurenze kugize gute ibyo akubwiye byose rero ucuvyemera ngo nuko ukeneye akazi umva kugiye turyamane kubera ushaka akazi ucuvyemera mushaka akazi ucubigenza gute mu gihe ariyo chance ya nyuma usigaranye yo kuronka uko wokwibesha mugabo uko kari wabitubwiye sinzi ko ariko biriya nakubwiye biratandukanye n'ibi
nico kimwe ko nabo batarogira akazi gusaba akazi donc hari igihe hera ndagusaba egize donc nuko wewe woba atakazi na kamufise utanisho kumwe bivuga nyene atanahantu ufise uba ukabona umubosa yemeye kuguha akazi kaguhemba nka 200,000 canke 300,000 akakubwira kugira ngo nshaka gukora kano kazi niko turyamana nimara ryamana ronka akazi wongera n'andi ma avantage ku ruhande ngaho utaya agaciro rukuri kuryamana n'umubosi wawe no gutagaciro canke kuryamana n'umuntu muba mukorana uko nukwi mana dusura no kuronka n'amahoro mu mutima wawe basi urumva urijene ubonye uwo muntu umumubona misi yose mwararyamanye urumva utameze neza mu mutima wawe rero gusa ibintu byaramaze kuba nabi nyene nta kuntu twobigenza tuzova kubiba muko nyene okay nk'akajambo kanyuma rero tubwire abantu bawe uvuye ku muboss uvuge no ku mukobwa ko abakobwa kenshi dukunda guhura n'izo mpanuka ikintu ca mbere novuga reka mere ku babosi mwikebuke burya umuntu arinze aza kugusaba akazi aba afise impamvu nyinshi gose zatumye aza kugusaba akazi aba gakeneye arashaka yuko akora atera imbere cyo ateza imbere umuryango wiwe nuko botwubahiriza cyane bakubahiriza igitsina gore ubu nico gikunda gukorerwa ayo mabi batwubahirize baduha agaciro badufate nk'abashiki babo nje gusaba akazi amfate nka mushiki wiwe kandi ndi kukaza ndere nka mushiki wiwe niyumvire ngo n'umwana wa naka ngo ntawe tuzi naye nafate nka mushiki wabone ko ako kaza gahaye mushiki we hama impanuro noha abakobwa nabo donc ego turahendwa abakobwa iyo tumaze kumviriza utujambo tw'abasore turasosa tukadusosera cyatubona ko byose byadushitse abakobwa nabo mukora izo ngeso mukwegera abandi bana bigatuma bagenda baranabavuga nabi nuko mwobireka ugiye gusaba akazi ukamona bagusavye muzi imibonano mpuzabitsina ubiretse hari ico vyo gutwara ari n'igihe ukazosanga atari n'umugisha wawe ukazohezagirirwa mu bindi ubiretse imana izoguha kandi kazi si ngombwa ngo uronke akazi ariko urinze gukora ivyo bintu igana imana niyo nabihezagira kiravuga ati waronse akazi mu buryo butemewe rego gusa uburyo bwemewe bwo kuronka akazi urakoze cyane Keza ku mpanuro duhaye no kuri bimwe tubwiye kugira ngo haba ku babosi haba no kubakoresha bashobora kuba babona mu mahoro meza nimba uri umubosi fata uwo muntu ko bukoresha ari nka mushiki wawe canke ari nk'umwana wiwawe ese kaba yari umwana wiwawe ubibonye umugenzi wawe arabikora umwana wawe uryoherwa canke se ubibonye bakora mushiki wawe uryoherwa ibyo ni bimwe biko biravugwa na mushiki wacu canke se umutumire wacu Keza Kezisia muramubona neza ko ari umukobwa mwiza aciye n'ubwenge wanashima ndagushimiye rero Keza ndagushimiye kuri bimwe n'ibindi wamutubwira uduhanurira abakunzi bo kuri Akamo TV ndazi neza yuko duhurira muri commentaire batubwira ingene bakubona batubwira ingene babona uburyo how much uduhanura utubwira ibintu biri mu bwenge bwinshi cyane ndagushimiye cyane rero muri sangano nashimira abanye natwe muri kino kiganiro ndabasaba ko mubandanya abatarakora subscribe mwikore kugira ngo muze kubona ibiganiro by'isi akora ndetse n'abandi bantu bagenda batubwira batuganirira bimwe n'ibindi bigenda biko biravugwa muri society naho butaha rero mu bindi biganiro murakoze cyane bye